Azul, ansuf yis-wen ɣer tedwilt Micro Ouvert, meɛna ur d-yettilin ara ass-agi, akka tettwalim, ad twalim kan kra n ttṣawer. Akken teẓram, nniɣ-awen-t-id déjà iḍelli, yewwet-aɣ ubeḥri, le vent nous a frappé, la fièvre nous a acheté, tuɣ-aɣ tawla, ar tura mazal ur yi-tekkis ara tawla. Donc, c'est difficile de faire l'émission. Ɣef wayakini, ad wen-fkeɣ ttiɛad azekka. Azekka, donc, 4 yennayer 2020, teẓram, ass slazekka, 5 yennayer 2020, ad d-tili temlilit n la JSK di Ɛin Mlila, d timlilit n teqbuct n tmurt n Lezzayer, anda les éliminatoires, les 32e de finale, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal s la qualification, neḍmeɛ imdanen akk wid iḥemmlen la JSK ad bedden ɣer tama-s, ur tt-ttaǧǧan ara. Neḍmeɛ kul yiwen ad ibedd ar terbaɛt-agi n JSK yettaẓen ar zdat. Pour le moment, les résultats, nekkni nwala-ten, ils sont acceptables. Donc, mačči kan acceptables, ils sont parmi les meilleurs, trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Neḍmeɛ ar zdat ad as-tkemmel, ad taẓ ar zdat, ncallah ad tawi, pourquoi pas, championnat, ulac fell-as. Diɣenni neḍmeɛ belli ad tawi la qualification, les poules, les quarts de finale. Neḍmeɛ aṭas i neḍmeɛ deg la JSK, ma ur ten-tessaweḍ ara, ulac fell-as, ilaq ad nbeddel ar tama n terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n la JSK. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tettekkim di tedwilt-akini. Ass-akini walaɣ ur xeddmeɣ ara l'émission, heggaɣ-d kan la vidéo-yakini ad wen-tt-id-sɛeddiɣ ɣef 9, anda ad twalim kra n les images, les entraînements i ɣ-serrḥen bac ad ten-id-neṭṭef ussan iɛeddan deg unnar umenzu n novembre. Azekka ad terzu la JSK, icebba-d Rebbi, ass-agi ad tili terza ass-akini ɣer Lezzayer tamaneɣt, umbeɛd sinna tewwi tamesrafegt ar Qsenṭina, dinna ad tkemmel ar Ɛin Mlila, anda ad tili temlilit-akini, donc, n wass 5 yennayer 2020, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Twalam, xedmeɣ-d dihina une annonce, une annonce bac kan ad-smektiɣ belli ma yella wi izemren ad d-iɛiwen, ilaq ad d-iɛiwen leqdic-agi-nneɣ librement. Nebɣa kan, donc, ad d-neclarifier belli lemɛawna tezmer ad d-tili dagi di Lezzayer par un virement d'un don, quel que soit le niveau-ines, ar CCP, twalam-d CCP dihina, amek-it, numéro-ines, akken diɣen tzemrem wid yellan berra ad ceyyɛen des dons par Western Union, quelle que soit la somme, merḥba yes. Melmi kan i d-tceyyɛem le don, ilaq ad ɣ-d-txebbrem bac akkenni ad nruḥ ad nerzu, ad t-id-nawi, u ilaq ad aɣ-d-tefkem le code de récupération-ines, iwumi qqaren MTCN. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ akkagi, win yebɣan ad d-iɛiwen, win izemren ad d-iɛiwen tadwilt-nneɣ, merḥba yes. Nekkni nxeddem, c'est des indépendants, nxeddem, je suis un indépendant, un journaliste indépendant. Donc, lmedxul, c'est les dons, neɣ ma yella kra di YouTube, mais c'est pas grand chose, YouTube, c'est pas de grande somme, ḥadret ad as-tinim. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ, ass-agi surfet-aɣ, ulac l'émission. Ad d-nuɣal azekka, émission la veille, donc, ad telɛeb la JSK akked Ɛin Mlila. Neḍmeɛ ad d-tawi dihina, ad d-tawi la qualification, donc, à les 16e de finale. Voilà, tanemmirt-nwen, surfet-aɣ ma nṭewwel fell-awen, ma neḍmeɛ ɣur-wen lxir, surfet-aɣ diɣenni, win izemren ar lxir, izmer ad iɛiwen. Voilà, ad smektiɣ kan llan waḥed xemsa n wid yettabaɛen tadwilt-nneɣ i ɣ-id-iɛawnen ar tura, xemsa neɣ nezmer ad d-nini setta i ɣ-id-iɛawnen s kra n tedrimt, d ayen i ɣ-yessawḍen, umbeɛd nxeddem les directs, nxeddem ayen nniḍen, s-iniɣ tanemmirt-nwen, Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Tanemmirt, ar tufat. Ansuf yis-wen ɣer tedwilt Micro Ouvert, meɛna ur d-yettilin ara ass-agi, akka d-twalim, ad twalim kan kra n ttṣawer. Akken teẓram, nniɣ-awen-t-id déjà iḍelli, yewwet-aɣ ubeḥri, le vent nous a frappé, la fièvre nous a acheté, tuɣ-aɣ tawla, ar tura mazal ur yi-tekkis ara tawla. Donc, c'est difficile de faire l'émission. Ɣef wayakini, ad wen-fkeɣ ttiɛad azekka. Azekka, donc, 4 yennayer 2020, teẓram, ass slazekka, 5 yennayer 2020, ad d-tili temlilit n la JSK di Ɛin Mlila, d timlilit n teqbuct n tmurt n Lezzayer, anda les éliminatoires, les 32e de finale, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal s la qualification, neḍmeɛ imdanen akk wid iḥemmlen la JSK ad bedden ɣer tama-s, ur tt-ttaǧǧan ara. Neḍmeɛ kul yiwen ad ibedd ar terbaɛt-agi n JSK yettaẓen ar zdat. Pour le moment, les résultats, nekkni nwala-ten, ils sont acceptables. Donc, mačči kan acceptables, ils sont parmi les meilleurs, trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Neḍmeɛ ar zdat ad as-tkemmel, ad taẓ ar zdat, ncallah ad tawi, pourquoi pas, championnat, ulac fell-as. Diɣenni neḍmeɛ belli ad tawi la qualification, les poules, les quarts de finale. Neḍmeɛ aṭas i neḍmeɛ deg la JSK, ma ur ten-tessaweḍ ara, ulac fell-as. Ilaq ad nbeddel ar tama n terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n la JSK. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tettekkim di tedwilt-akini. Ass-akini walaɣ ur xeddmeɣ ara l'émission, heggaɣ-d kan la vidéo-yakini ad wen-tt-id-sɛeddiɣ ɣef 9, anda ad twalim kra n les images, les entraînements i ɣ-serrḥen bac ad ten-id-neṭṭef ussan iɛeddan deg unnar umenzu n novembre. Azekka ad terzu la JSK, icba-d Rebbi, ass-agi ara terzu, ad tili terza ass-akini ɣer Lezzayer tamaneɣt, umbeɛd sinna tewwi tamesrafegt ar Qsenṭina, dinna ad tkemmel ar Ɛin Mlila, anda ad tili temlilit-akini, donc, n wass 5 yennayer 2020, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Twalam, xedmeɣ-d dihina une annonce bac kan d-smektiɣ belli ma yella wi izemren ad d-iɛiwen, ilaq ad d-iɛiwen leqdic-agi-nneɣ librement. Nebɣa kan, donc, ad d-neclarifier belli lemɛawna tezmer ad d-tili dagi di Lezzayer par un virement d'un don, quel que soit le niveau-ines, ar CCP, twalam-d CCP dihina, amek-it, numéro-ines, akken diɣen tzemrem wid yellan berra ad d-ceyyɛen des dons par Western Union, quelle que soit la somme, mreḥba yes. Melmi kan i d-tceyyɛem le don, ilaq ad ɣ-d-txebbrem bac akkenni ad nruḥ ad nerzu, ad t-id-nawi, u ilaq ad aɣ-d-tefkem le code de récupération-ines, imi qqaren MTCN. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ akkagi, win yebɣan ad d-iɛiwen, win izemren ad d-iɛiwen tadwilt-nneɣ, mreḥba yes. Nekkni nxeddem, c'est des indépendants, nxeddem, je suis un indépendant, un journaliste indépendant. Donc, lmedxul, c'est les dons, neɣ ma yella kra di YouTube, mais c'est pas grand-chose, YouTube, c'est pas grand, c'est pas de grande somme, ḥadret ad as-tinim. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ, ass-agi surfet-aɣ, ulac l'émission. Ad d-nuɣal azekka, émission la veille, donc, ad telɛeb la JSK akked Ɛin Mlila. Neḍmeɛ ad d-tawi dihina, ad d-tawi la qualification, donc, à les 16e de finale. Voilà, tanemmirt-nwen, surfet-aɣ ma nṭewwel fell-awen, ma neḍmeɛ ɣur-wen lxir, surfet-aɣ diɣenni, win izemren ar lxir, izmer ad iɛiwen. Voilà, ad smektiɣ kan llan waḥed xemsa n wid yettabaɛen tadwilt-nneɣ i ɣ-id-iɛawnen ar tura, xemsa neɣ nezmer ad nini setta i ɣ-id-iɛawnen s kra n tedrimt, d ayen i ɣ-yessawḍen, umbeɛd nxeddem les directs, nxeddem ayen nniḍen, s-iniɣ tanemmirt-nwen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Tanemmirt, ar tufat. Azul, ansuf yis-wen.